Minu nimi on Allar Veelma ja täna räägin teile sellest, kuidas lahendada lihtsamaid ülesandeid silindri kohta. Silinder on pöördkeha, mis tekib ristkülgu pöörlemisel ümber ühe külje. Ja joonisel toimub see pöörlemine ümber külje H, mida me siis nimetame silindri kõrguseks, ning teine ristkülgu külg, mis on tähistatud joonisel R-iga, lõik R on selle silindri põhjaraadius. Parempoolsel joonisel on meil silindri pinnalaotus. Külgpind on ristkülik, mille üks külg on 2 pi r-i, sest see peab olema võrdne põhja ümbermõõduga, aga ringjoone pikkus on 2 pi r-i. Nii et 2 pi r-i tuleb meil korduda siis silindri kõrgusega h ja saamegi siis külgpindala 2 pi r-h. Nii et põhjapindalaks on meil ringi pindala pi r root. Külgpindala on võrdne siis ristküliku lähiskülgede korrutisega. See tähendab seda, et tulemuseks saame 2 pi korda r korda h. Täispindala on võrdne külgpindala ja kahe põhjapindala summaga. Need 2 pi r h plus 2 pi r ruutu. Ja võttes siin 2 pi r-i sulgud ette, saame seda valemit natukene veel lihtsustada, nii et saame 2 pi r-i ja sulgudes h plus r. Loomulikult neid valemeid ei tule mitte pähe tuupida, vaid täpselt nii, nagu me siin hetkel teeme, saab igal aja hetkel neid alati siis ise tuletada. Aga loomulikult võib ka seda lõptulemus siis peast teada. Ja silindri ruumala on siis põhjapindala ja kõrguse korrutisega võrdne. Täpselt nii, nagu varem õpitud kehade puhul, näiteks prismade puhul, püstprisma puhul, oli ka ruumala võrdne põhjapindala ja kõrguse korrutisega. Nii et saame siis, ruumala on pi r root korda h. Ja vaatame, mis juhtub selle silindri ruumalaga, näiteks kui me raadiust põhjaraadiust suurendame 2 korda. Kuna ruumala valemis on raadiuse ruut, siis järelikult, nagu te isegi aru saate, ruumala suureneb 4 korda. Ja selle teksti me paneme siin jutumärkidesse, kuna me ei räägime niiviisi, aga päris korrektne see kirjapilt loomulikult ei ole. Ja kui raadius näiteks meil väheneb 3 korda, siis ruumala väheneb 9 korda. Nii et selliseid lihtsad asju peab samuti teadma, kui on tegemist ülesannetega, kus siis uurimise objektiks on meil silinder. Mis juhtub nüüd pindalaga, seda me vaatame juba siis järgnevates ülesannetes, et mis juhtub, kui suurendame kas siis kõrgust või raadiust. Ja asume lahendama esimest ülesannet. Silindri kõrgus on antud, põhjaraadius on samuti antud ning meie ülesandeks on leida põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Paneme kirja ülesande andmed. Leiame põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala.
kuna meil on kõik vajalikud andmed antud, siis tegelikult piirneb meie ülesanne siin ainult arvutamisega, nii et midagi väga erilist me siin välja ise mõtlema ei pea. Ja leiame kõigepealt siis loomulikult põhjapindala. Kirjutame välja pindala valemi, ringi pindala. Ja kuna meil mõõtühikud on nüüd eelnevalt ära teisendatud, siis me nende teisendamisega enam vaeva nägema ei pea. Ja nende ülesannete puhul on nüüd kaks võimalust, et kas me jätame pi nii-öelda sisse või asendame pi tema lähisväärtusega. Ja tavaliselt võetakse siis selleks 3,14. Taskuarvutiga arvutades saame me mõnevõrra teissugused tulemused, kuna taskuarvutis on neid 10 kohti, siis piil tunduvalt rohkem, mitte 20 kohta, aga hulga rohkem. Nii et praegu me teeme siis, näitame mõlemalt võimalust, et kui me anname täpse vastuse, see tähendab seda, et vastuses on pi, või siis teine võimalus, nagu me juba ütlesime, et võib selle pi ka asendada tema lähisväärtusega, sel juhul loomulikult me saame siis ka ligikaudse vastuse. Nii et põhjapindal on kas 2,56 piid või siis ligikaudu 8 ruutdetsimeetrit. Ise asi on nüüd see, et kas me kirjutame ligikaudse võrdusemärgi või kirjutame tavalise võrdusemärgi, see siin suurt tähtsust hetkel ei oma. Külgpindala arvutamiseks kasutame siis külgpindala valemit 2 pi r korda h ja asendame jällegi kõik antud suurused siis selles valemis. Ja tulemuseks saame 3,84 pi ja ümardame siis selle ka ära kohe, et 12,1 ja ühikuks on jällegi meil ruutdetsimeeter, kuna meil on tegemist pindalaga. Asume nüüd täispindal arvutamise juurde ja kuna meil mingid erilisi tingimusi antud ei ole, näiteks kui öeldakse, et silinder on pealt lahtine, siis see tähendab seda, et meil on tegemist ainult siis ühe põhjaga, aga praegusel juhul on meil tavaline silinder, nii et kaks põhja pluss külgpind. Ja liites need arvud, mis meil on, saame me täispindala väärtuseks siis 8,96 pi ruutdetsimeetrit ja asendades pi tema lähisväärtusega saame tulemuseks 28,1 ruutdetsimeetrit. Ja märgime ka andmete juurde, et me oleme leidnud siis juba põhjapindala, külgpindala ja täispindala. Selline märkimine on hea selles mõttes, et kui ülesandes on vaja leida mitu erinevat suurust, siis võib
näiteks kas või eksamil eksamiärevuse tõttu kogemata mõni nendest suurustest leidmata jääda ja siis on pärast pahandus kui palju. Ja leiame nüüd siis ruumala põhjapindala korda kõrgus, PR ruut korda H. Ja leiame nii täpse kui ka ligikaudse väärtuse. Ja ühikuks on loomulikult nüüd kuubdetsimeeter, kuna tegemist on ju ruumalaga. Ja kirjutame ka vastuse, aga enne veel siis märgime ära, et me oleme leidnud ruumala. Ja paneme siis kirja korraliku vastuse. Nii et ka eksami töös, kui me sellised ülesanded lahendame, siis teeme ära kõik arvutused ja lõpuks fikseerime siis tulemused. Nii et siis iga ülesanne lõpeb vastusega. Tekstülesande puhul loomulikult on see vastus täislausega, aga siin me võime lihtsalt välja kirjutada, et põhjapindala ja paneme kirja tulemuse 2,56 pi ruutdetsimeetrit, siis külgpindala, täispindala ja ruumala. Neid me siin enam hetkel välja ei kirjuta. Nii et vastuses on täpselt nii palju suurusi, kui palju meie käest küsiti. Vaatleme nüüd järgmist ülesannet. See on selline ülesanne, mille puhul tavaliselt kiputakse eksima. Nimelt tegemist on siis ühe ja sama ristkülikuga, aga see pannakse kahel erineval viisil pöörlema. Nii et näete, ristküliku küljed on 6 cm ja 8 cm. Ja kõigepealt pöörleb see ristkülik ümber pikema külje. Kui pöörlemine toimub ümber pikema külje, siis kõrguseks on 8 cm ja põhjaraadius 6 cm. Teisel juhul toimub see pöörlemine täpselt vastupidi. See tähendab, me paneme ristküliku pöörlema ümber lühema külje. Sel juhul pikem külg on põhjaraadiuseks ja lühem külg on selle silindri kõrguseks. Ja me, kes tahetakse teada, kas tekkinud pöördkehade pindalad ja ruumalad tulevad võrdsed. Nii et tõenäoliselt olete juba tunnis sellised ülesanded lahendanud, aga vaatame siis korra üle. Ja kes ei tea, saab teada. Nii et tegemist on jällegi täiesti rutiinse arvutusega. Arvutame kõigepealt põhjapindala. Seejärel arvutame silindri külgpindala. Ja tulemuseks saame 96 pi ruutsentimeetrit. Siin me jätame kõik täpsed vastused, meil ei ole tarvis tulemusi ümardada. Me peame neid tulemusi lihtsalt pärast võrdlema. Täispindala arvutamiseks liidame kahe põhja pindala külgpindalaga. Ja tulemuseks saame 168 pi ruutsentimeetrit. On jäänud arvutada veel selle silindri ruumala. Põhjapindala korda kõrgus.
ja tulemuseks saame 288 pi kuupsentimeetrit. Hakkame nüüd arvutama siis teise silindri põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Kuna nüüd sellel silindril on põhjaraadius suurem, siis loomulikult tuleb ka põhjapindala suurem. Aga sellest ei saa veel järeldada seda, et täispindala peaks olema erinevad. Need täispindalad võivad ikkagi olla samad. Aga mis juhtuma hakkab, seda kohe vaatame. Arvutame külgpindala. Ja tulemuseks saame 96 pi ruutsentimeetrit. Nüüd varsti saabubki tõehetk, kus me saame teada, kas siis nende silindrite pindalad on võrdsed või mitte. Kaks põhja kokku annavad meile seda 28 pi ruutsentimeetrit. Ja liites veel 96 pi ruutsentimeetrit. On väga selge juba, et selle teise silindri täispindala tuleb suurem. Nii et kui me nüüd võrdleme, näete, siis saame 168 pi ja 224 pi. Erinevus on märgatav. Arvutame nüüd ka ruumala. Ja selle silindri ruumala on 384 pi kuupsentimeetrit, nii et kui nüüd tähelepanelikult vaatate, siis näete, et teisel silindril on oluliselt suurem täispindala ja ka ruumala. Siin peitub ka mõningate kaupmeeste ärisaladus, kui te kaupluses vaatate, missugustes purkides või siis karpides müüakse näiteks lihakonserve ja kalakonserve, aga missugustes müüakse näiteks rohelisi herneid või maisi, et mida odavam on kaup, seda odavam tuleb, peab olema ka pakend, vastasel juhul seda lihtsalt ei osteta. Ja lihakonservi puhul, kuna lihakonserv on oluliselt kallim, siis võib ka pakendiks rohkem materjali kulutada ja meie käest rohkem raha küsida. Nii et näete, kui raadius on väike, aga kõrgus suur, siis pindala ja ruumala tulevad väiksemad võrreldes sellega, kui me pöörame selle riskülikku teistpidi. Ja iga ülesanne, nagu juba varem öeldudki, lõpeb jällegi vastusega. Ja kuna küsimus oli selline, et kas täispindalad ja ruumalad on võrdsed, siis loomulikult me vastame, et need ei ole võrdsed. Järgmine ülesanne on antud silindri kõrgus ja nüüd on asi tehtud veidi keerulisemaks, näete, ei ole antud mitte raadiust, vaid on öeldud, et raadius moodustab kõrgusest 80%. Et kes ei ole nüüd protsentarvutusega sina peal, ei oska seal mitte ühtegi mõistliku sammu teha, siis on häda selles mõttes käes, et näiteks eksamile ülesanne lahendamata. Aga me tuletame need asjad kohe meelde. Kui raadius on 80% mingist arvust, siis 1% on 1 sajandik tervikust ja 80% on 80 sajandiku ehk 0,8 osa sellest.
ja leiame siis põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Nii et näete, tegelikult see ülesanne on väga sarnane juba siin eespool lahendatud ülesannetega, aga väike nüanss oli, nimelt ei olnud antud teile põhjaraadiust, nii et see tuleb meil siin endal välja arvutada. Aga see tehe on enamusele teist jõukohane. Me peame 0,8 korrutama 1,2-ga. Ja tulemuseks saame 0,96 detsimeetrit. Ja nüüd leiame siis otsitavalt suurused, et siin tasub jälgida ülesande lahendust. Vahepealsed kommentaarid ilmselt ei ole väga tarvilikud. Ja olemegi jõudnud oma arvutustega lõpuni. Näete, viimasena me leidsime siis selle silindri ruumala. Ja kirjutame selle ülesande vastuse.
kuna näete, küsitakse põhjapindala, põhjapindal on 2,9 ruutdetsimeetrit. Aga nüüd pöörake tähelepanu ühe asjaolule, vaadake, põhjapindala puhul on meil kirja pandud ligikaudse võrdusemärk, aga teisel puhul on meil tavaline võrdusemärk ja siis ülesande lahenduse ühtsuse mõttes on hea, kui on kõik märgid ühesugused, nii et näiteks siis ka põhjapindala puhul oleks siis tark kasutada siin lihtsalt tavalist võrdusemärki või siis kõikidel juhtudel ligikaudse võrdusemärki. Nii et näete, vastuses me kirjutamegi juba siis tavalise võrdusemärgi, et ei kirjuta enam ligikaudset võrdust. Järgmises ülesandes on antud silindri kõrgus ja erinevalt eelmisest ülesandest ei ole mitte enam juttu, siis näete põhjaraadiusest, vaid põhjaläbimõõdust. Aga põhjaläbimõõd ehk põhjadiameeter on võrdne kahe raadiusega. Nii et kogu erinevus võrreldes eelmise ülesandega ongi siis selles, et ei ole antud mitte põhjaraadius, vaid põhjaläbimõõd. Nii et alati, enne kui hakkame ülesannet lahendama, peame väga hoolikalt teksti lugema, et mitte teha väga rumalaid vigu lihtsalt, et loeme ekslikult diameetri asemel raadiuse või siis vastupidi ja loomulikult sel juhul kogu ülesande lahendus on meil vale. Nii et leiame jällegi põhjapindala, külgpindala, täispindala ja ruumala. Ja need, kes on nüüd neid varasemate ülesande lahenduse hästi hoolega jälginud, siis juba ilmselt teavad kõiki vajalike valemid juba peast, nii et ülesande lahenduse jälgimine on selles mõttes väga lihtne nüüd. Kõigepealt leiame siis põhjaläbimõõdu. Ja kuna see on 80% siis kõrgusest, siis täpselt nagu eelmise ülesande puhul saame siis, et tulemuseks on 0,96 detsimeetrit, aga see on siis nüüd põhjaläbimõõt. Raadius on pool sellest, nii et 0,96 tuleb siis korrutada 0,5 või siis lihtsam on loomulikult jagada 2. Ja tulemuseks me saame siis, et põhjaraadius on siis 0,48 detsimeetrit. Kõik järgnev on juba teile tuttav. Kõigepealt leiame põhjapindala, ringi pindala valemid kasutades, nii et siis pi r ruut. Ja leiame ligikaudse väärtuse. Saame selleks 0,7 ruutdetsimeetrit. Nüüd arvutame külgpindala 2 pi r h, nii et põhja ümbermõõt korda kõrgus. Üldiselt tasubki meelde jätta niivisi, et külgpindala leidmiseks leiame põhja ümbermõõdu ja korrutame kõrgusega. Ja jällegi, nagu varem rääkisime, et me kasutame siis ühesuguseid märke, kas siis paneme siis võrdusmärgi või ligikaudse võrduse, nii et praegusel juhul on siin mõlemat varianti kasutatud, aga eksamitöös valige siis üks nendest. Oluline on see, et tehete vastused ei saa olla täpsemad, kui on teil algandmed. Nii et ei saa kirjutada näiteks 7 kohta peale koma,
noh , võtate taskuarvuti pealt vastuse ja kirjutate 7 kohta peale koma ja arvate , et teil on väga täpne vastus . Ei ole , tähendab , et numbrid tavaliselt peale koma alates teisest on täiesti mõttetud . Nii et me saime kätte nüüd täispindala , mis on siis 5 ruutdetsimeetrit ja leiame selle silindri ruumala . ja tulemuseks saame 0,9 kuupdetsimeetrit . Ja jällegi kirjutame siis välja vastuse . Nii et enne vaatame siis ära , et kas meil on kõik nõutud suurused leitud . Põhjapindala arvutasime , külgpindala on leitud . Samuti leidsime täispindala ja ka ruumala , nii et kõik , mida küsiti , nendele me oleme vastuse andnud . Ja nüüd on veel jäänud siis vastuse fikseerimine , nii et ikka peetakse heaks tavaks seda , kui me ülesande lõpus paneme kirja siis lõpptulemused , mis me siis arvutamise käigus saime . Ja neid meie siin praegu välja ei kirjuta . Järgmise ülesandes on antud silindri telglõige  ja küsitakse silindri täispindala . Silindri telglõige on siis selline lõige , mis saadakse niiviisi , et me lõikame silindrit mööda tema telge . Ja sellisel juhul telglõikeks tekib tavaliselt ristkülik või siis ristküliku erijuhtum ruut . nii et väga paljude silindri kohta käivate ülesannete puhul me ei peagi tegelikult tegema mitte ruumilist joonist , me ei pea joonestama silindrit , vaid veel täiesti piisab sellest , kui me joonestame telglõike . Nii et näete , meil on antud siis ülesandes , et telglõikeks on ruut , järelikult 2 raadiust on 26 sentimeetrit ja kõrgus on samuti 26 sentimeetrit . Nüüd paneme andmed kirja . Ja kuna küsitakse ainult täispindala , siis selle ülesande lahendus on suhteliselt lühike . Nii et põhjaraadius on sellel silindril 13 sentimeetrit , kõrgus 26 sentimeetrit . Ja leiame siis täispindala . Täispindala on võrdne kahe põhja ja külgpindala summaga .
Ja tulemuseks me saame, et selle silindri täispindala on 845 pi ruut sentimeetrit. Ja kirjutame ka vastuse. Mõningates ülesannetes võib olla küsitud või õigemini siis antud telglõike, see on ristlõige, aga ristlõige tähendab siis seda, et tegemist on põhjaga paralleelse lõikega, ehk siis selleks lõikeks on loomulikult ring. See ülesanne on võrreldes eelmisega veidi keerulise. Vaatame hästi hoolega teksti. Külgpinna laotus on ruut. Nii et tegemist ei ole mitte telglõikega, vaid külgpinna laotusega. See tähendab seda, et me oleme selle silindri lõhki lõiganud ja põhjad eemaldanud. Järelikult üks külg on siis 2 pi ehk täpselt sama pikk kui oli siis põhi, õigemini siis põhja ümbermõõt. Ja me saame siis siin kirja panna, et põhja ümbermõõt, kui me selle ruudu uuesti keeraks kokku silindrikujuliseks pinnaks, siis ruudu üks külg on siis, tema pikkus on 2 pi ehk siis põhja ümbermõõt. Ja teine külg on siis 26 sentimeetrit, see on kõrgus. Ja siit me saame siis välja arvutada nüüd selle silindri põhjaraadiuse, mille kes küsitakse seekord täispindala ja ruumala. Nii et kõigepealt siis leiame põhjaraadiusest, muidu meil on väga raske mõistlik arvutusi teha. Põhjaraadius on siis 26 jagatud 2 piiga. Ja seda murdu saab taandada nii, et jääb tulemuseks 13 jagatud piiga. Ja seekord me selle tavapärase ligikaudse arvutamisega siin ei kiirusta, jätame hetkel siis täpse vastuse nii, et 13 jagatud piiga sentimeetrit täispindala. Täispindala arvutamiseks me peame teadma siis kahte põhja pluss külgpinda. Selle külgpindalaga saab veel natukene nalja, aga ootame ära, kuni tuleb õige hetk. Põhjapindala arvutamine põhjaks on ring PR ruut. Ja kuna me oleme raadiusesse jätnud pi sisse, siis me kirjutame pi korda. 13 ruut on 169. Ja pi ruut on siis loomulikult pi ruut. Nii et saab jällegi veidi taandada. Ja põhjapindala on siis 169 jagatud piiga ruut sentimeetrit. Nüüd külgpindala, vaadake, nüüd üks rumal inimene hakkab väga keeruliselt seda arvutama. Et mina soovitan, et teie järgi kindlasti niiviisi tehke, sest vaadake, mis oli meil ülesandes öeldud? Külgpinna laotus. Järelikult külgpinna laotus annabki meile ju loomulikult külgpindala. Aga see inimene, kes hakkas arvutama, las ta arvutab, vaatame, mis ta tulemuseks saab. Piid taanduvad. 2 korda 13, 26 ja 26 korda 26 ehk 26 ruut on 676 ruut sentimeetrit. Muide, sama tulemuse oleks me saanud siis, kui me oleks ruutu ühe külje teise küljega lihtsalt korrutanud. Et see töö, mis siin hetkel tehti, on küll täiesti tarbetu, aga kui olete tähele panenud, nii nagu siin lahendaja oli, siis tuleb teha pikalt, aga see pikk tee viis meid lõpuks ikkagi sihile, nii et tulemus on meil loomulikult õige. Ja täispindala.
kaks põhja ja liidame juurde siis külgpinna 676. Ja anname lõpuks siis ligikaudse väärtuse, et siin enam ei ole mõtet meil seda piid kasutada. Ja kui on praktilist laadi ülesanne, siis me kunagi piid vastusesse ei jäta, vaid ikkagi kasutame ligikaudset tulemust, sest näiteks kui te lähete kauplusesse riiet või midagi muud ostma, siis te vaevalt ütlete, et ma soovin 100 pi meetrit riiet näiteks. Leiame ruumala. Põhjapindala korda kõrgus. Kõik vajalikud suurused on meil varem leitud, nii et 13 ruut 169 pi läheb ruutu ja korrutame selle silindri kõrgusega, mis on 26 sentimeetrit. Nii et teeme selle arvutustöö tasku arvutil ja anname ligikaudse väärtuse. kuupsentimeetrit. Loomulikult me võiks ümardada ka selle 1400-aks kahe tüve numbriga, aga ka vastus 1399 sobib meile praegusel juhul väga hästi. Nii et väike õppetund selle ülesande lahendamisel meil oli, et enne kui hakkame lahendama, tasub ikka olega mõelda, mitte hakata kohe suure hurraaga arvutama, vaid enne vaatame, et äkki me saame juba ülesanne andmete põhjal mingi vastuse siis teada, nii et vaatame korra näete üle veel, et täiesti tarbet oli meil siin külgpindala arvutamine, sest tegelikult oli see külgpindala meile juba praktiliselt teada, ühe tehtega oleks saanud selle siis teada. Näete, külgpinna laotus oli meil välja joonistatud, nii et see oli siis ruut siin. Ja selle ruudu pindala leidmine on päris lihtne. 26 ruut ehk siis, nagu me siin välja arvutasime, 676 ruut sentimeetri. Järgmine ülesanne on praktilist laadi. Tegemist on toruga, mille välimine läbimõõt on 2,94 sentimeetrit. Ja sisemine läbimõõt on 2,54 sentimeetrit. Ning selle toru pikkus on meil teada, toru pikkus on 10,5 meetrit. Nüüd, kuna läbimõõt on antud, siis loomulikult on tegemist kahe raadiusega, nii et näete, vaadake ka nüüd jooniselt, suur R on siis, eks ole, näete, kaugus välispinnast kuni keskpunktini ja väike R on siis sisemine raadius. Nii et meil on vaja nüüd siis välja arutada need raadiused. Ja nüüd üks väike kõrvalepõige, nimelt vaadake, toru sisemine läbimõõt on 2,54 sentimeetrit ja 2,54 sentimeetrit on võrdne ühe tolliga, nii et tavaliselt kui räägitakse torudes, siis räägitakse kas tolline toru või kahe tolline toru. Aga see ei ole seal ülesande juures väga tähtis, kuid sellised väiksed lihtsad asju võiks teada. Toru pikkus on meil 10,5 meetrit. Teisendame selle pikkuse sentimeetrites, kuna meil on teised mõõdud hetkel sentimeetrites ja meil on hiljem need sentimeetrit ka hea siin kasutada. Nüüd küsitakse, kui palju mahub vett liitrites. Aga vaadake, küsitakse toru massi ja toru on tehtud terasest. Aga nüüd tegi küsimus, et kus me võtame tiheduse. Aga tiheduse võtame kas internetist või mõnest teatmikust, kui see meile selle ülesande juures antud ei ole, aga siin ülesande lahendaja leidis selle tiheduse üsna kiiresti,
No ilmselt teadis ta peas seda. Ja terase tihedus on ligikaudu 7,9 grammi kuub sentimeetri kohta. Nii et leiame siis selle toru ruumala, ehk siis saame teada selle vee hulga, kui suur palju selles torus on siis vett. Aga muide küsitakse, kui palju see torusse bensiini mahub. Nii et siin tekib veel üks väike vana ülesanne. Ja ruumala on siis piir ruut korda H-ga, H-asemel on meil L kasutusel. Nii et võtame siis 3,14. Meil ei ole mõtet ampiid kasutada täpse väärtusena, kuna me peame sellest hiljem niikuinii loobuma. Ja 2,54 sentimeetrit oli läbimõõt, pool sellest on siis raadius, nii et 1,27 ruudus ja korrutame siis toru pikkusega 1050-ga. Ja nüüd on veidi tööd tasku arvuti taga ja me saame tulemuseks 5318 kuub sentimeetrit. Ja me teame, et 1 liiter on 1000 kuub sentimeetrit. Järelikult meil on tegemist siis sellise toruga, mille sisse mahub umbes siis 5,3 liitrit vett. Nüüd selleks, et leida selle toru massi, tuleb natukene mõelda. Ja me teeme nüüd niiviisi, et paneme siis kirja kõigepealt vajaliku valemi massi arvutamiseks. Mass on tihedus korda ruumala, aga see ei ole mitte selle toru ruumala, see vee, vaid vaadake, me peame arvutama tegelikult metalli ruumala. Kui palju on selles torus metalli? Ja selleks me saame teha niiviisi, et me võtame siis, näete, arvutame kõigepealt V1, aga selle V1 me saame kahe ruumala lahutamisel. Ja vaadake, selles võrduses V2 on nüüd siis meil selline toru, mis justkui oleks meil sees täis. Nii et me võtame nüüd kasutusele suure R-i. Nii et tuleb siis PR ruut korda L 3,14. Korrutame siis suur R tuleb leida, 2,94 tuleb jagada 2-ga. 1,47 läheb ruutu ja korrutame toru pikkusega, see on siis 1050. Ja me teeme veel sellise trikki selle ülesande juures, et me ei arvutagi seda V2 eraldi välja. Sest tegelikult mis see V2 absoluutselt ei huvita. Sest reaalselt on ju meil tegemist ikkagi toruga, mis on seest õõnes. Sest muidu ei mahuks sinna juvet ja mis toru see oleks, mis oleks seest täis. Nii et näete, kirjutame siis välja V2. Selle asendame nüüd siis selle tulemusega, mis me saime. 3,14 korda 1,47 ruudus korda 1050 ja lahutame siis selle tühja osa ruumala, ehk see on siis see osa, kus on vesi. Ja kui te nüüd tähele panete, siis te märkate, et enne kui hakkame siin mingisuguseid tehteid tegema, saame me siin sulgud ette tuua arvu 3,14 ja 1050, kuna need arvud on, need tegurid on mõlemas liikmes olemas täiesti. Ja võtame nad sulgud ette siin. Ja teeme ära siis selle arvutuste. Kui te oleks nüüd V2 väärtuse välja arvutanud ja siis V2-st vee ära lahutanud, ehk siis 5318 kuubsentimeetrit saadu tulemusest lahutanud, siis loomulikult ka selline lahendus on õige, nii et
Me lihtsalt valisime siin teise tee. Ja me saame V1. Nii et 3,14 korrutame 1050-ga ja siis korrutame tekkinud ruutude vahega. Ja saame siis 1807 kuupsentimeetrit ligikaudu. Ning leiame siis massi, nii et 10,5 meetri pikkune toru, mis on sees tühi ja on tehtud terasest. Saame kohe selle massi teada, kui palju selline toru siis kaaluda võib. Ja saime tulemuseks siis ligikaudu 14,100 grammi, ehk me võime siis lihtsalt öelda, et see on siis 14,1 kilogrammi. Aga siin, enne kui kirjutame vastuse välja, mõtleme, et palju sellesse torusse siis bensiini mahub. Me saime teada, et vett mahub 5,3 liitrit. No, loodetavasti kõik saavad aru, et kui vett mahub 5,3 liitrit, siis mahub bensiini täpselt sama palju. Ja vaatame siis viimast ülesannet. Pildil on üks üsna väsinud välimusega anum, mis on siis silindrikujuline. Selle mahuti pikkus on 2,25 meetrit. Ja selle silindri läbimõõt on 1,5 meetrit. 1,50 meetrit, nii et täpsuse on antud siis meile sajandiku täpsusega praegu. Sellises anumates müüdi vanasti kalja ja ka heinamaal said lehmad sellisest anumast juua, nii et väga mitme otstarbega anum. Meil on teada, et selles vaadis on 2000 liitrit vett. Nüüd küsitakse, et kas see vedeliku nivoo ulatub poole kõrguseni või siis jääb see nivoo allapoole, nii et vaadakeme üles on, et teeb nüüd keeruliseks see, et see silinder ole mitte meil püsti, vaid on pikali. Aga tegelikult, kui te hakkate mõtlema, siis see ei oma selle ülesande juures mitte mingisugust tähendust. Paneme kirja andmed. Kõigepealt selle silindri kõrgus, mis on ühtlasi võrdne pikkusega, me võime ju mõttes selle silindri püsti lükata, ehk ajame ta käru pealt maha. Ja selle silindri läbimõõt, ehk siis kaks raadiust. Nii, V1-ga me tähistame siis olemasoleva V-hulka, ehk 2000 liitrit. Ja kuidas me siis nüüd teada saame, kas vett on selles mahutis poole kõrguseni või jääb see nivoo allapoole või on hoopis ülespoole? Võib-olla on rohkem vett kui pool anuma mahust. Nii et ega meil midagi muud üle ei jää, kui me peame lihtsalt siis teada saama, kas see 2000 on rohkem kui pool anuma ruumala või siis vähem. Ja näete, me kirjutamegi siis, et kas V1 ehk 2000 on rohkem kui pool silindri mahust või vähem. Järelikult meil tuleb lihtsalt teha üks rutiinne arvutus ja leiame selle mahuti ruumana. Asendad sellegi valemis tähed arvudega. Saame me selle kaljapüti, mis on nüüd küll moondunud mingisuguseks lehmade joogi anumaks, ruumalaks.
3,974 kuupmeetrit. Ja kui me selle ruumala nüüd jagame kahega, siis me näeme, et see tulemus on igal juhul vähem kui pool. Nii et näete, 2 kuupmeetrit oli siis meil. Ja iga üks mõtleb välja sinisele ülesande vastuse. Nii et pool ruumala on vähem kui 2000 ja järelikult veetase selles anumas on siis kõrgemal kui kujutletav tünni diameeter.